Pinanggal Maséhi 20 Séptémber 2023. Ida Putu Desi Trisna Ekayanti, unggang tiang KK Dinas Banjar Selat Tengah. Nglimbakang malih kadi sapunika. Tetuekné ring galah kadi mangkin gumanti pabuat lungsur titiang. Ring linggih jero bendésa, jero pelih adat, jero dinas, gumanti lédang pisan puniki. Micayang tur mani muputang pamargi asapunapi krama dini ri sajeroning ngucapang minakadi ukur ngeles saking jejaka bacang truna mangda dados punika nincap ring pamargi griasta sami. Kawéntenan titiang madué putri pakraman Luh Putu Desi Trisna Ekayanti. Nah, ring rahina mangkin, rahina Buda Wagé, wuku Merakih, sasih Kepat, pinanggal Maséhi 20 Séptémber 2023, titiang ketus niki ring banjar adat, ring lingkungan, rauh ring désa adat Balé Bali Agung, mangda prasida panglingsir titiang nampén sampun. Begitu juga menawi mangkin harus bisa beradaptasi. Duaning dresta cara niki nak matiosan, tapi malih ring Bangli niki sebagian besar désa adat tua, nggih. Ring Jembrana niki nak sami désa adat anyar, ya. Menawi cara driki sareng cara nika matiosan. Nah, tunas majeng ring Putu mangda prasida beradaptasi, nggih. Jadi, banyak hal yang perlu dipelajari. Dan pamekas di samping nika, suami kan sapunika yang akan membimbing, dan taler orang tua, dan taler pengisir-pengisir. Ni Luh Putu Desi Trisna Ekayanti, irika ring KK Banjar Adat Kebon, rahinané mangkin taler rahinané Buda, pinanggal 20 bulan Séptémber 2023. Titiang pacang unggahang titiang taler warga Ni Luh Putu Desi Trisna Ekayanti ring KK Banjar Adat Selat Tengah, Selat Susut Bangli. Sapisanan raris puniki kawéntenan ring kadinesan sampun taler kalepas minakadi ring sajeroning KK. Taler rahinané mangkin titiang pacang ngunggahang taler puniki. Ni Luh Putu Desi Trisna Ekayanti unggah titiang ring KK Dinas Banjar Selat Tengah. Asapunika. Margi puniki anaké alit sareng kalih kantos buka diri langgeng ten sedat-sedat malih niki. Kali istri niki, itu ada namanya bagus sebenarnya. Niki, ini lanang gitu. Panunggil saking mangkin, Pak, yang begitu sampai mabuka diri kantun. Tur malih prasida membuat bungkus. Dan sapunika nika niku. Raris nglimbak, raris titiang niki nglinggahang jagat Selat. Di mana? Kan nglinggahang niki. Niki ampun manubakta lah. Terima kasih nggih.